الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على رسوله الكريم سيدنا ورسولنا محمد وعلى آله أنجام الهدايا ومصابيح الدلالات الواضحة وأصحابه الذين تمسكوا بالعروة الوثقى من بعده. N baadiŋolu, niŋ ali tara nuŋ diyaamuta Gambiya diŋolu la kuwo la, Gambiya diŋolu minnu ye a loŋ ko i be Gambiya, i banta la, tumoo miŋ na ŋa a je ko diyaamulaa doolu le sotota minnu ye a loŋ ko i ye tuumundiri baake wo Gambiya diŋolu la minnu be banta, ka a fo ko wolu le mu Gambiya jawoolu ti, ka a fo ko i be jeenolu le la, i be banta, ka a fo ko i be dolomiŋolu la, i be taayi saboolu la, i be duroo kuwaafoo la. Ŋa a yitandi ko Gambiya diŋolu minnu be banta, i maŋ ke Gambiya jawoo ti ko diyaamulaa ye a fo ɲaamiŋ. N lafita miŋ laa la jee wo le mu ɲiŋ ti, diyaamulaa ɲanta hakkiloo tu la baake. Gambiya m be bii miŋ kono, Gambiya kaŋo jamfata baake. Duniyaa daa wo daa, a muumee bee le ka Gambiya je m be bii miŋ kono. Wo mu Ala tentoo le ti ko, bii m fanaŋ keta le ko banku koteŋolu keta ɲaamiŋ, i diŋolu ka i la kibaaroolu je ɲaamiŋ, i ka i la bankoo je ɲaamiŋ, m fanaŋ ka n na bankoo je wo le ɲaama. Bari miŋ mu nimisa kuwo ti, niŋ ntolu be kontaaniriŋ wo la, m be wo yitandi la n deɲolu la, m be siiriŋ bankoolu minnu kaŋ, ko saayiŋ ali si naa ali ye n fanaŋ na bankoo jiibee. Niŋ wo moo doolu naata i be siiriŋ, i be n na bankoo jiibee la, kawandilaalu ye wuli ye a fo ko Gambiya diŋolu minnu be Gambiya i banta la, wolu le mu Gambiya jawoolu ti. Ka wo laa jee fanaŋ ko i be dolomiŋolu la, i be jeenoolu la, i be taayi saboolu la, i be duroo kuwaafoolu la. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ, a ye n dimi baake le ntolu miŋ be siiriŋ Gambiya i banta la. Aduŋ ŋa ɲiŋ loŋ ko, moo wo moo niŋ i ye a je mansa be dookuwo dii la i la, mansa ye ɲiŋ jikoo le soto ko m be dookuwo miŋ dii la i la, i be a ke la a ɲaama le. Dookuwo siifaa siyaata baake. Bari niŋ i ye diina dookuwo dii miŋ na, i ɲanta i hakkiloo tu la baake. Kaatu diinoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke bii kuu ti, kunuŋ kuwo loŋ. Kitaaboo loŋ miŋ jiita kiilaa ɲiimaa kaŋ Muhammad, a ye a dii duniyaa muumee bee la. Woto niŋ ite be diyaamoo la, kana a miira ko duniyaa moolu wolu maŋ fahamuroo ke ko doo bi jee i fee, i be diyaamoo ke kaŋ minnu ye, wolu maŋ fahamuroo ke ɲaamiŋ. Bari karamoolu ka tara siiriŋ ne i be i lamoyi la. Anduŋ bankoo duŋ, miŋ mu a ɲiimaa ti, banku diŋolu ye sako minnu be banta, i ye bankoo la kuu ɲiimaa dammaa yitandi. Niŋ i be bankoo la wo kuu ɲiimaa yitandi wo kaŋ, i be sapu la i la bankudiŋyaa la, ite naa loo i ka a fo ko, wolu le mu Gambiya diŋ jawoolu ti, wolu le maŋ lafi Gambiya la. I ye minnu laa a kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti i ka doloolu le miŋ, i ka taayilu saba, anduŋ i ka jeenoolu ke. Tuumundiroo duŋ moo miŋ ye a ke moo la, anduŋ i niŋ seede naani maŋ naa ko ntolu mu jeenalaalu le ti. Seede naani te i maarii bulu, niŋ i mu Alkuraanoo karannaa ti, a loŋ ko i ye tuumundiroo le ke, busoo le be laariŋ i kaŋ miŋ bi taa busa 80 ɲoŋ a ke, niŋ i maŋ daliiloo londi noo. Wo ye a tinna woto, m be ɲiŋ yitandi la ali la ko Gambiya diŋolu miŋ be banta la niŋ bii n diyaamuta i diinoo la karoo domandiŋ na jee. Gambiya diŋolu minnu be banta, bii Gambiya faŋo jaatoo ɲanta sapu la wolu la kuwo la le. Niŋ n naata diinoo la karoo la, bii Stockholm kono, n na Gambiya diŋolu bi jee minnu ye a loŋ ko wolu la haajoo nte feŋ ti fo ka Ala la diinoo dookuu. Ko ŋa a yitandi n na diyaamu foloo kono ɲaamiŋ, Said Nur Tal, ate le mu alimaamoo ti, alimaamoo miŋ ye a loŋ ko ate le alimaami jamaa saawaa ɲiŋ Europe kono jaŋ. Bari moo wo moo dunta a kaŋ, i ka adamadiŋolu je i be duŋ na i be funti la ɲaamiŋ, aniŋ jaamiŋ faŋo miŋ a be a ɲaatonkayaa la, a be dookuu siifaa miŋ dii kaŋ moolu la, moo maŋ ɲaŋ sii la Gambiya i ka a fo ko wolu be daamiŋ to i be jeenoolu le la, anduŋ wolu be daamiŋ to i be dolomiŋolu le la jee, i be taayi waafoolu le la jee. Niŋ i be Stockholm hani bii, i be Ahmad Khan tara la jee. Ahmad Khan, Gambiya diŋo le mu, jaameŋo be a bulu, mesta, a be dookuwo ke kaŋ Ala ye, a be kawandoo ke kaŋ, a be diinoo dookuwo kaŋ a ɲaama. Moo maŋ ɲaŋ a fo la ko, wo Gambiya diŋ siifaalu, wolu miŋ be banta, wolu mu Gambiya jawoolu le ti. Niŋ i taata Oslo, i be alimaamoo tara la jee miŋ ye a loŋ ko, a la ke Gambiya diŋo faŋo ti, wo kaŋ ntolu bee kontaani le. A ye Gambiya, a maabeeta noo Gambiya ye kuu wo kuu to ɲiŋ duniyaa kono. A ye Gambiya la bandeeroo cika, wo le mu Ibrahima Seydi ti. A ye Gambiya la bandeeroo cika, a ye diinoo bandeeroo cika, a ye Ala batoo bandeeroo cika, a loota daa wo daa moo bee ka a loŋ ko Gambiya diŋ kendoo fele. Duniyaa daa wo daa i be a kili la, a be taa conférence-olu ke la jee. A niŋ a la dimbaayaalu be siiriŋ, n ka ɲinnu miŋ bee fo, i bee niŋ i la dimbaayaalu le be siiriŋ, minnu ye a loŋ ko i la futuwolu siti Gambiya jaameŋolu le kono, i niŋ wolu le be siiriŋ. Ite be sii la noo ɲaadii i ka a fo ko, wolu be jee noo le la? Wolu be jee noo le, i be dinkiraalu minnu to? Niŋ i taata France, Muhammad Jammeh be jee dinkiraa to daamiŋ ye a loŋ i ka a fo a ye ko Roubaix. A be diinoo dookuwo kaŋ, niŋ i dunta a la buŋo kono, i ka a miira ko i dunta university le kono. Kitaaboo siifaa muumee bee bi jee. Adamadiŋolu be duŋ na i be funti la, a niŋ a la dimbaayaa buuɲaariŋolu, miŋ ye a loŋ ko a ye i futuu le ka bo n na bankoolu kaŋ ka naa jaŋ. N te a fo la ko wolu mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i mu Gambiya diŋ jawoolu le ti. Abubakar Jaabi fanaŋ be wo le ɲaama, ate saatee kiliŋo to. Niŋ i taata Italy, meŋ naata Siise, i be a tara la jee. Meŋ naata Siise mu Gambiya diŋo le ti, Jaarankoo loŋ. A karanta Azhar University le. Ala ye a siidulaa ke Italy le ti. Diinoo be a buloo kono. Moolu la suuloo be looriŋ Mansa Tallaa kaŋ, i ye a bee murundi a kaŋ, a be dinkiraa miŋ to. A ye a la dimbaayaa bondi Gambiya le, a ye a samba, a niŋ a be siiriŋ, a niŋ a be futuwo la. A ye diŋolu soto. I te a fo la ko wolu be jee noo le, i be dinkiraalu minnu to? Niŋ i taata Amerika wolu to, i ye taa Atlanta, i be Abdallahi Bojang tara la jee. Abdallahi Bojang miŋ ye a loŋ ko m bee ŋa Hatab Bojang miŋ loŋ, a kotoomaa diŋo le mu. Abdallahi Bojang, hani a la haajoo nte feŋ ti fo ka Ala la diinoo dookuu. Wo dammaa nte, Mole Yakubu, wolu je le Fasanjali diŋ miŋ ye a loŋ ko a la dookuwo nte feŋ ti, a be siiriŋ Amerika. Bari saŋ wo saŋ fo a ye diina conférence ke Gambiya kono. Gambiya diŋolu miŋ banta, i maŋ ke moo fuuriŋolu ti. I maŋ ke Gambiya jawoolu ti. Ɲinnu kiliŋ wo kiliŋ ŋa a fo ali ye, i kiliŋ wo kiliŋ, i be i la katoo ke kaŋ ne ka i fansuŋ koridaa betoolu loo Gambiya kono. Niŋ wolu mu Gambiya diŋ jawoolu le ti, i te i miira la ka wo ke Gambiya kono. Nte miŋ ka diyaamu i ye, a dooyaata ɲaa wo ɲaa, Alkuraanoo ŋa a fasari le niŋ Mahmud Khalil Hosari. N naata muru ŋa Alkuraanoo fasari ka a ke Mandinka kaŋo to kasetoolu bala. N naata muru ŋa a ke CD bala. N naata muru n saaɲiŋ be a ke kaŋ asbabu nuzul, puru ka diinoo yitandi moolu la. Wo dammaa nte, Biniiboo ŋa a fasari Mandinka kaŋo la. Lakdari, Asmawi, Mukaddima, Risala. Kiilaa la musoolu muumee bee miŋ a ye i soto, ŋa i la kuwo yitandi moolu la niŋ Mandinka kaŋo la. M be dookuwo ke kaŋ diinoo ye. N na suturoo, ntolu feŋ be wo le kono jaŋ. Ntolu be miŋ kaŋ jaŋ ka n na bankoo too diyaa, n feŋ be wo le kono. Niŋ ite ka sii jee i ka a fo ko ntolu be jee noo la jaŋ, a ko ye n dimi baake. M maŋ tara jee noo la. Wallahi al-azim, m maŋ tara jee noo la. Aduŋ m maŋ ke jeenalaa ti fanaŋ. Bari adamadiŋo jamaa baake, i niyo a ka i toora baake. I jusoo a ka i toora baake. Ite be, i be ɲaamiŋ i ka a miira moolu be wo le ɲaama, wo ka a tinna i si naa moolu tuumuŋ tuumuŋ ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a jawuyaata baake. Ŋa a yitandi wo diyaamu foloo kono ko, i ɲanta muruŋ na Alkuraanoo kaŋ ne i ye a jiibee. Janniŋ i be loo la jaameŋo kono, walla gamadulaa to, ka sii ka a fo ko Gambiya diŋolu minnu be banta i be jee noo la, i ɲanta i ye dankeneyaa kuwo soto a la. Anduŋ hani i ye dankeneyaa kuwo soto a la fanaŋ, niŋ i si a kuwo jaara noo, i kumandi baŋ minnu be jee noo la, i ye a fo i ye jeenoo bula. Ɲaatonkayaa mu wo le ti. Bari ka taa loo, ka a fo ko i be jee noo la, daliila maŋ tara i bulu, wo mu ɲiŋ ne ti ka Gambiya diŋolu too kuyaa. I maŋ ɲaŋ ka a ke muumee muumee ke. Ala ko i ye le ko, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Kibaaroo niŋ a siita i la, faasikoolu ye kumoo fo i ye, kaatu m be a fo la ko faasikoolu le ye kumoo fo i ye, kaatu i maŋ tara siiriŋ dinkiraa miŋ to, I maŋ moolu minnu siiɲaa loŋ, i te a fo la noo i be kiitii la wolu la kuwo la. Niŋ nte ko bii, n be a fo la ko Banjul be teŋ ne, Gunjur be teŋ ne, Serekunda be teŋ ne, n be diyaamu la jee keeɲaa la, keeɲaa miŋ ye a loŋ ko biriŋ n be Banjul a be ɲaamiŋ, n be diyaamu la wo le la. Bari n te a fo la noo bii la miŋ bi jee ŋa a loŋ. Woto, niŋ i be diyaamu la, moo wo moo niŋ a be kawandoo la, dukaraa la a loŋ ko ɲiŋ televisioŋo maŋ ke ali taa ti, Gambia le taa mu. Gambia diŋo bee be kontaaniriŋ a la. A maŋ ke ali taa ti de, Gambia le taa mu. Anduŋ وتلك الأيام نداولها بين الناس. Wo tiloolu Ala ka i faliŋ faliŋ moolu ye ɲiŋ ne ɲaama. يوم لك ويوم عليك. Tili bee ye tili doo be laariŋ i kaŋ. Woto i si i hakkiloo tu baake niŋ tuma wo tuma i loota i be diyaamoo la. Ali a loŋ, misilimeyaa koto maŋ ke fitinoo ti. Misilimeyaa koto maŋ ke moo faa ti. Misilimeyaa koto maŋ ke niidiyaa kuu foo ti. Misilimeyaa koto mu balafaa le ti. Misilimeyaa koto mu ɲiŋ sooneyaa le ti. Kiilaa ɲiimaa ka ɲiŋ ne fo ali ye ko, aniŋ duniyaa hadamadiŋo be daa wo daa, عليكم بالرفق. Ali a kata ali ye sooneyaa. Kaatu sooneyaa loŋ kuu ti miŋ ye a loŋ ko, a te duŋ na kuu kono fo a ye a ɲiiɲandi, a te bo la kuu to fo a ye a jawuyandi. Woto ali kana ali la makaamoolu taa, ali ye a ke keeɲaa la miŋ maŋ ɲaŋ. Anduŋ, ŋa ɲiŋ jikoo le soto ko, niŋ i ye mansa je a be dookuwo dii la moo wo moo la, mansa lafita dookuu betoo le la. Wala naa fee, moo betoo a ye wo le tomboŋ a naa dookuu betoo dii a la. Woto niŋ ite ye ɲiŋ jikoo miira ko mansa ye wo le soto i la karoo la, a loŋ ko mansa ye i bula dookuwo miŋ na, niŋ i ye a jawumaa ke, tookuyaa ka muruŋ ate mansa le kaŋ, wo la nafaa ye i busa. Woto i la kuu jawu ke, dookuwo to i ye miŋ dii i la ko i ɲanta a ɲiiɲandi la, niŋ a futata mansa la luŋo miŋ na a be a buloo liki liki le. Kaatu mansa nte banku jawu ti. A lafita toodiyaa la bankoo ye. A lafita bankoo ye cikala ye tambi duniyaa muumee bee la. A be ko, Mandinkoolu ka miŋ fo doroŋ, kunoo buka tumbu jawu duŋ a faŋo diŋo daa kono. Woto, ali si ali hakkiloo tu baake, ntolu maŋ tara siinoo la, n maŋ tara jeenoo la, n maŋ tara taayi saboo la, n maŋ tara dolu miŋo la, n maŋ tara drogue dookuwo la jaŋ. Bari n be dookuwo la Mansa Tallaa le ye. Gambia diŋolu lomu n ti, tooɲaa lomu, n maŋ tara siiriŋ Gambia kono bii, bari n na miiroo, n na keeɲaa, a muumee bee tu, Gambia lomu n ɲe kuwo muumee bee ti. Feŋ te ntolu bulu. Bari niŋ i ye a tara ŋa feŋ soto, n ka dulaa miŋ foloo miira, wo lemu Gambia ti, aduŋ n maŋ jutu Gambia la de. Ntolu maŋ tara politique kuu kono, n maŋ tara kuu wo kuu kono miŋ maŋ ke ka Ala la diinoo dookuu ka a yitandi moolu la. Bari n be kontaaniriŋ, n be sapuriŋ niŋ n na bankoo la. Nte mali la ka a yitandi moolu la ko n mu jee moo le ti. Anduŋ n maŋ jutunneyaa kuu je, jutunneyaa kuwo miŋ si a tinna ŋa naa bo Gambia kono n ko n borita le, hani n maŋ wo kuu je jee. Woto niŋ moo wo moo be diyaamoo la, i si ɲiŋ loŋ ko Gambia diŋolu maŋ ke Gambia jawoo ti. Anduŋ, niŋ i be diyaamu la fanaŋ, misilimeyaa i be diyaamoo la wo le la, misilimeyaa la kuwolu siyaata, moolu karandi hani ka bula niŋ baadala saloo kono. Moolu karandi ɲoo kanoo la, moolu karandi dookuwo la, moolu karandi ye foɲo ɲiŋ taaliŋ taaliŋ miiroolu la minnu be i kuŋ kono. Ali si ɲiŋ loŋ ko, ɲiŋ Gambia mu Gambia diŋolu bee le taa ti. Ali si ɲiŋ loŋ ko ɲiŋ diinoo miŋ mu misilimeyaa diinoo ti, a buka sii cika ka a fisiyandi sii ti. A buka moo koteŋ cika ka a fisiyandi moo ti. Wa innama, moo miŋ ye a loŋ ko i keta Ala batulaa ti, a ka wo le fisamanteyandi moolu muumee bee ti. Bari, ali a loŋ, Ala batoo maŋ donika soto, a maŋ kaŋ soto, a maŋ aada soto, a maŋ dinkiraa soto, bari kaŋ wo kaŋ mu Ala batulaa le ti. Kaŋ wo kaŋ si ke noo Ala batulaŋo ti le. Donika wo donikayaa duŋ, niŋ a ye jaatoo sutura, a si ke noo Ala batulaŋo ti le. I be dinkiraa wo dinkiraa to, i si Ala batu noo jee le. Woto wandi jikoolu, ali kana wolu cika, ali kana i samba n na bankoo kaŋ, ali bi naa n na bankoo ke la fitina dulaa ti. Ɲiŋ tiliboo moolu, ɲiŋ desert kononkoolu, i la miiroo niŋ ali ye a dunu, fitinoo miŋ be i kaŋ, ali bi naa wo le murundi la n na bankoo kaŋ. Ntolu la bankoo maŋ ɲiŋ fitina siifaa loŋ. Misilime wo, miŋ maŋ ke misilime ti wo, ntolu ŋa baa kiliŋ faa kiliŋ yaa le loŋ. Ŋa ɲoo mutoo le loŋ. Ŋa ɲoo kanoo le loŋ. Anduŋ misilimeyaa naata miŋ na, a ye wo le fonsonta a la, wo le ye a tinna. Wo to, ali ka naa n na bankoo la, ali ka naa makaamoo miŋ ye a dii ali la, ali ka naa dundi dundiɲaa la miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. Ali moolu bula, ali ye ali faŋo miira. Ali moolu bula, ali ye ali faŋo miira. Ali moolu la dimbaayaalu bula, ali ye ali faŋo la dimbaayaalu miira. Ali a loŋ ko beteyaŋ bee ɲanta wo le ɲini la bankoo ɲiŋ ye. Moo kana katake ɲiŋ kamma, ite naa mansa duɲandi niŋ faniyaa la. Moo kana katake i naa mansa duɲandi niŋ tapalee la. Moo kana katake i naa mansa duɲandi niŋ ka moo koteŋolu tuumuŋ. Wo maŋ ke jikoo ɲiimaa ti. Mansa duɲandi niŋ sondome seneyaa la. Mansa duɲandi niŋ baara ɲiimaa la. Mansa duɲandi niŋ dookuu betoo la, a ye i bula miŋ na, i ye a ke a ɲaama, wo lemu mansa la duɲoo ti. Bari i be i la kodoo taa la, i be miŋ domo la, i be kodoo dii la i la kuwo miŋ kaŋ, i faŋo ye a loŋ ko i maŋ a kuwo noo. I ka haraamoo dundi i faŋo la dimbaayaalu kaŋ, i ka haraamoo dundi, i ka haraamoo taa ka a bondi mansa bulu, baawo a ye dookuwo le dii i la, i maŋ dookuwo miŋ noo. Niŋ i ye a je, i be loo la wo dinkiraa to, i be Gambiya diŋolu neŋ na. Ɲiŋ mu hakkili bulandoo le ti, ali si ali hakkiloo tu a to baake. Ali kana Gambiya diŋolu neŋ minnu be Gambiya i banta la. Kuriyaa wo kuriyaa be keeriŋ duniyaa kono, i te a fo la ko banku kaari lemu moo kuruŋo ti, walla banku kaari dammaa lemu moo kendoo ti. Kendeyaa niŋ kuriyaa be duniyaa muumee bee le to. Kendeyaa niŋ kuriyaa be duniyaa muumee bee le to. Moo kendoo miŋ ka a fo ko ate lemu duniyaa bee moo kendoo ti, wo le Muhammad ti sallallahu alayhi wa ala alihi. A wuluuta dinkiraa miŋ to, i ye a bayi jee le, kaatu a lafita kendeyaa kuwo le ke la jee, i ye a bayi jee. Wo to a wuluuta dinkiraa miŋ to, moo kuruŋolu le bi jee. Wo le ne ye a bayi. Moo miŋ be kendeyaariŋ ko kiilaa ɲiimaa. Biriŋ a dindiŋ, a faa ye a toolaa ko Muhammad. A mama ye a toolaa ko a ye Muhammad. A jikoo betoo, wo ye Sadiqul Amin sii a la. Luŋo miŋ na a ye dantee ko Ala kiliŋ ne be keeriŋ, ŋa a batu, i ye a bayi a la suwo kono. Wo moolu minnu ye a bayi, wolu mu moo kendoolu le ti baŋ? Ali be ali hakkiloo tu la baake le. Ali kana soŋ ka adamadiŋolu taa ka i niyolu toorandi. Ali kana soŋ, adamadiŋolu mu Ala la loofeŋo le ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Mal'unun man yahdimu. Moo lemu dankamoo ti miŋ ka Ala la loofeŋo boyi. Ali kana soŋ muumee ke, ali ye loo, ali be kumoolu fo la miŋ maŋ ɲaŋ. Ali si ali hakkiloo tu, tilkal ayyamu nudawiluha bayna annas. Yawmun laka wa yawmun alayk. Ali si ali hakkiloo tu wo to baake, tiloolu ka faliŋ faliŋ ne. Anduŋ niŋ i ye dookuwo dii ali la, miŋ ye dookuwo dii ali la, a miira ali ka a ke kuu le de. Niŋ luŋ wo luŋ a bankee taa ye ko ali buka dookuwo ke kuu. Anduŋ wo lafita dookuu ke kuwo la, haa, a be koleyaa la ali bulu le de. Anduŋ niŋ wo keta, yawma idin, wo luŋ ali be a fo la ayna al mafarru, boridulaa le, ali bi taa muntoo? Baawo i ye dookuwo dii ali la ko ali ye a ke, ali maŋ naa dookuwo ke a ɲaama. Ali ye tiiɲaaroo ke, ali banku diŋolu, ali ye i neŋ. Niŋ luŋo miŋ na a banketa wolu ye ko ali be miŋ ke kaŋ a maŋ beteyaa, niŋ i ko i be ali busa la, yawma idin, ali be a fo la ɲaadii le, ayna al mafarru, kalla la wazar. Ali be ali hakkiloo tu la baake le de. Ali kana sii ka a fo ko ali be ntolu neŋ na. Ali kana sii ka a fo ko ali be ntolu le ke la ali la domorilaŋo ti. Niŋ i ye Gambiya korosi, ali ye a loŋ, Gambiya diŋolu miŋ be banta, tooɲaa moo jawoolu bi jee le, ko Gambiya faŋ kono, ko ŋa a fo ɲaamiŋ, moo jawoolu bi jee ɲaamiŋ. Fo ɲaamaa je luwolu prisoner moolu be faariŋ a kono, miŋ ne ka i sii jee, beteyaa loŋ baŋ? Wo prisonerolu be looriŋ banta le baŋ? Wo to ali ŋa kuwolu, ali ali hakkiloo tu, ali kana moolu fitina. Ali kana moolu neŋ. Ali kana loo mimbarolu ka i use ka i ke jooraŋo ti, jooraŋo miŋ ye a loŋ ko ali be moolu fitina, ali be i neŋ na jee. Ali a loŋ, niŋ alitolu ye a miira ko neŋo be ali dammaalu la, neŋo be moo koteŋolu fanaŋ ne, i si diyaamu noo miŋ na de. Anduŋ jooraŋo miŋ ali ka diyaamu wo la, ali taa nte, Gambiya le taa mu. Miŋ ye ali dundi jee, a lafita ali naa betemaa le ke. Alitolu faŋo ye wo loŋ ne. Niŋ a ye a loŋ luŋo miŋ na ko ali buka a betemaa ke, a be miŋ laa la kaŋ, alitolu faŋo ye wo fanaŋ loŋ ne. Wo to ali si ali hakkiloo tu baake. Ɲiŋ ne mu kuwo ti m be miŋ wosiyoo dii la ali la. Gambiya diŋ wo Gambiya diŋ fanaŋ be banta, n se ɲiŋ yitandi ali la ko, ali la Gambiya diŋyaa, ali la Gambiya diŋyaa mu Gambiya diŋ looriŋo le ti ko moo bee taa be ɲaamiŋ. Ɲiŋ kumoo miŋ fota a ye muumee bee le dimi. Bari ali a loŋ doroŋ ko adamadiŋo ka diyaamu le, doo bi jee, a maŋ wuli miŋ kamma, wo kana soto. Ali si ali jusoolu muta, ali ye yamfa diyaamulaa ɲiŋ ye miŋ ye ɲiŋ kuma jawoo laa n kaŋ. Ɲiŋ ne mu, n be Ala daani la doroŋ, fo Ala si n na bankoo sumuyaa, Ala si kandoo ke jee, a ye wirikinteyaa ke jee, a ye sooneyaa dii, a ye ɲaatonkoolu duɲandi n ye, a ye n duɲandi n na ɲaatonkoolu ye. Ɲiŋ ne mu ali baadimmaa Sidi Ali Jaane, niŋ Ala ye n deemaa, niŋ ali bi naa kacaa la kuuɲaa koteŋolu la le, miŋ ye a loŋ ko bii wo le be keriŋ ntolu fanaŋ bulu Europe jaŋ, miŋ si ke misilimiyaa la loo dulaa ti, baawo alimaamoo doolu le ye a yitandi bii duniyaa la ko misilimiyaa te taa la noo duniyaa daa wo daa niŋ a maŋ ke Middle East le ti aniŋ Afrika. Woto janniŋ wo waatoo, n be Ala daani la doroŋ, fo Ala si sooneyaa ke n niŋ ali muumee bee ye. Ali baadimmaa Sidi Ali Jaane. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.